Kedamtang surihinira inkoira isian ingkan ahut keseng pon Diphu Pastorate Ingjirmarli amai kedamtang thereponi phai sir kep ani an abangke ningkan inkoira pho nang choksi kedamtang thereponi phai sir kep ani Diphu Mondoli along Ruptalin asengkan talon pon Ada porphai kebra chitimpen Karbianglong Presbyterian Church Synod Moderator Reverend R. Lauthapua ahinpen Ruptalin anong ingpuponlo. Bangso phi long repastor Reverend Lalan Mua ahinpen Jubilee abel ketheng kepangcheng ponalong KPCS Moderator Reverend R. Lauthapua Pastorate Chairman Mondoli Asar Howell Milik Pastorate Secretary Senior Mondoli Asar Ratis Rong Parpen kedanglok kadukave bang ingkora photumbel thengpon. Pastorate Ingjirmarli Ameipi Serdihun tisopi ke Japon Mailong Pastorate Choir Rongsopi Mondoli Choir Parkong apa Mondoli Choir pen kedanglok kaprek amondoli atumpen arna maphan kirolun jume parjupon Kirangtang ason thotle eprang anat dambom lonang Philippi angdeng pi kethom lapen angdeng so kretrok along pen athepi ke en pon puthak KAMF Abarim Field Secretary Reverend Lauzwe Thanga Ahin Pensi Mesen Pen Arna Malam Than Parjupon. Kalau dibuat saya cuan, boleh cuma akan saya di tensin nak kena masuk dan saya. Nasi jadi kasih sikap penon ada pasal ini kalau kehitung, kita tak soal perang kasih dalam Halapu Pastorate Ingjirmarli amai chunbangpi si Lauchan himi pen bangso Ruptalin Jubilee katalon ahut nang kachetong dun Pastorate arlo Mondoli ke doan lapen Mizoram pen nang kachetong dun doan atuma phanta kachuro pajirpon Anerlo longri Pastor Reverend Lalan Mua ahin pen ke Japon kerokar cho mayalong mesen pen pejut pon si Ruptalin katalon mesen pen pachun pon Mars tarik sirkep ani lake ningkan suri hinira isi aningkan pen Diphu Pastorate Ingjirmarli tum keseng Ruptalin asengkan ningkan ningkoi rapo kecok aningkan lo la sipini ani nilitum ladak Diphu Pastorate arlo kedoan Mondoli kre isi atum cingrumpet pensi Ruptalin asengkan kecok nilitum talon lo kasok katalon pen nilitum kado kabe Mondoli kre isi tum anta cingrum lo la pen sitong pet lo keza tum pen lo la pen an pata along kaprek Mizoram la pen la dakalom kedo prang itu maphan ke Japon atum speaker la pen obi bari matum la pen committee members atum an kachupapon ateng pen nang sitong dun pen pini lake ningkan ingkoi rapko kecok Ruptalin na sengkan neditum ningarong pen talon pon lo Kapen girza along jai mekta mesen penel tum petun pon long pamelo aposi ningarong lo pinike ningarong arni lo News Report Karbing Long Lai